Krista Tehkhin Thute bung na chen thum na ro ngai tha na ra te se tanan mishing deril ruwa na thokin pathiana jangkher lo po in sha na ro pui takte anei ve thei thawalom ti in anril ru a hi pen sakchina evi le adamati po kha pathian thurin helna nei turin abuma an ngai ro na mai ngai poi mo jok tirin thu oi lo na a khat lu tun ani kha setanan afin kherkhiap manga eden huana ati ang bokin voina po hian abum na ala thok zui ze la zirtir tu chen khat athu zirtir le pathian ring lo mi te le khabuzia ka mishing te ngai dan cho pol chin te chuan chalai deril ruwa pathian rin lel na chi an tu a chu chuan pathian dan bo chiat na a shwai chin an thil ti chin omzia chiat na le ing angra nge a chwa don chiat na an nei lo hlom khup mai zirtu in pol niam atanga college thlenga zirtur tukte a zir chuak vek ani theye a thei na zong mangin chiat na zaw tok tak anei ani thei boke nima sila pathian chiat tak na anei lova nun kai shwai na dan ngete azom lo chuan a indi boral hun ala thleng ngei don a chin chan dik lo te awangin anun ngai hlut theina anei chu alo hlo zawa mani in thunun na alo hlo boka ata na thil poimo berte hriat chian theina anei thei bok heklo ataksa le riru enkul na a thun don lo takin ati om lo pui ati a athil chin doklak chasi lo te chuan anun a khoi chezwal zela limna anei thei ngai lo nun kai shwai na dan nget chale du omte angai tha a chu chuan muana nei thei ngai lo turin a chin doklak noya akun tira rem taka kumtam tak chunga azir chwa sa chu a hlo zawa chu tiang chuan a intiboral ta ani ataksa le ril ru chakna te a man kholo zo awangin ataksa temple pathian in chu ti kholovin a oma hele nun chunga tan le nun lo la om tura tan a inti chezo veka khovel thila sha na nei khol chu ro hlu emo atia bible nolin ro hlu ber chu achan zota ani pathian thu hi kanjer chin atana pathian in min pek ani a pathian thuwa thu tak kan mu apiang te chu kan fanau te kan zirtir chin tur ani mandal sen lo ro hlu ani a ma se chu ro nei tura zonna chang shelo mi tam tak an om midang tam tak shat satlia a sha a lung oi tok tamai an om bok chuta chuan an tana poimo te om kim ve thowa an shat wang ani midang te thu soi apiang thu taka an pom mya zela adik chia chuan taima tak le thanhem ngai taka an zon pe lo awangin mi te soile zirtir apiang chu ro phum ruk an lai chwa anga an pom mai ani zok pathian din huna mishing inda na ani awangin mishing te thil thar mu chwa te hi zong in nga na tlak ani lova thil hlo om ani zok lalpan asoi ti na tura mishing thu anda zok chin Krista chu thutak ani a akam chuak te po thutak vek ani a an landan pia lama omziril le zwal nei anni athu soi zong te po alang thei pia lama lutna nei vek anni chu tiang ani zia chu tharau thiang hlimin an riru achu har sak to te chuan an hu thei thutak lungman tam te chu phum ruk po ni ma se an hu thei tho mishing te ngai ruat na adik le diklo la fin fia lo te chuan pathian thu sha thiam na min nei tir ngai lova fin na anti thil bul chuina te hi sha na ro bom hon na cha bi nia ngai te an oma chu mi te chuan ko shan huang chunga rin sang ron putlu na dal tu ni in an ngaya ma se chu tia ngai dan diklo chu zirtir na diklo ron pulut tu an ni zok pathian thu khir nia an sha shilfia tumin michen khaten an be chiam to china ma se an shilfia na chu sha thiam ti har zwal tu mai ani si chin
ปุยthiam te le farisai te po in pathian thu shil fia tumin an ngai dan an bel cha cheu china naro pui tak thok tu ni in an in shia ma se chung mi te chu pathian le khathu le thil ti theina shelo an ni ti Kristan asoi an zirtir na a mishing thu pek te zirtir an ni zok zia asoi bok pathian thurwa te zirtir tu le pathian thu omzia shi thiam tu te niya ngai ni ma se thu zom tu te ero chu an ni si lo thu tak omzedik an man thiam theilo nan an mit te setanan ati del sak zo to ani